In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In turribula tali Dei. Audiam et aedificationem tutam meam. Iudica me, Deus, et discerne causam meam mediante dux sancta abominii iniquo doloso elue me. Quia tu es, Deus, fortitudo mea, quare me repellisti et coarxisti sententia, dum officium inimicus? Emitte lucem tuam et veritatem tuam, ipsa me deduxerunt et adduxerunt in montem sanctum tuum et in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, audiam et aedificationem tutam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, coarxis anima mea, quare conturbas me? Spera in Deo, quoniam ad hunc confitebor, illi salutari vultus mei, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. In turribula tali Dei. Audiam et aedificationem tutam meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. Confiteor omnipotenti, Beatae Mariae semper Virgini, Beato Michaeli Archangelo, Beati Ignatiis Sanctis Apostolis Petro et Paulo, nuestris sanctos ministrantes, peccata veniamus, congregationem verbum et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Illium precor Beatam Mariam semper Virginem, Beatum Michaelem Archangelum, Beatum Ignatium, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos vos, fratres, rogare pro me Dominum Deum nostrum. Misereatur plenipotens Deus, dimissis peccatis tuis, perducat te ad vitam aeternam. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et mihi pater, io peccavi de miscuiatione verbo et opere, mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, pater, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur plenipotens Deus, dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Urgentiamus, ut solum remissione peccatorum nostrorum privat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, tu confessos vivificaris nos. Et plebs tua laetabitur in te. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salutare tumula nobis. Domine, exaudi orationem meam. Et clamor meus ad te veniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Pater et protector noster es Dominus, in eo laetabitur nostrum et in nomine sancto speravimus. Qui redigis caelum et terram, qui reduxis creatorem Ioseph. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et semper et in saecula saeculorum. Amen. Pater et protector noster es Dominus, in eo laetabitur nostrum et in nomine sancto speravimus. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui ineffabili providentia beatum Ioseph sanctissimae genetricis tuae sponsum indignatus es, praesta quaesumus ut quem protectorem veneramur in terris, intercessorem habere meramur in caelis, qui vivis et regnas cum Deo Patri, Filio et Spiritu Sancto Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio libri ab Genesis. Filius accrescens Ioseph, filius accrescens discurrens aspectu, filii discurrerunt super murum, sed exspectaverunt eum et rogati sunt, invenerunque illi habentes iacula. Sedit in forti arcus eius et dissoluta sunt vincula brachiorum et manum illius per manus potentis Iacob. Inde pastor egressus est labris Israel. Deus patris tui erit adiutor tuus, et omnipotens benedicit tibi benedictionibus caeli desuper. Benedictionibus abyssi iacentes deorsum, benedictionibus uberum et fulvae. Benedictiones patris tuae confortatae sunt benedictionibus patrum eius, donec veniret desiderium collium aeternorum. Fiant in capite Ioseph et in vertice Nazarei inter fratres suos. Deo gratias. Domine, praevene Sionem benedictionibus lucebinis, posuisse in capite eius corolam durabilii pretioso. Vitam petsi, date, et retribuisti longitudinem dierum in saeculum saeculi. Alleluia, alleluia. Fac nos unumquam, Ioseph, decurrere vitam, sitque tuo semper tuta patrocinio. Alleluia. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In eo tempore factum est autem cum baptizaretur omnis populus, et Iesus baptizatus orante, apertum est caelum et descendit Spiritus Sanctus corporalis specie sive columba in ipsum, et vox de caelo facta est: Tu es Filius meus electus, in te complacui mihi. Et ipse Iesus erat incipiens quasi annorum 30, ut putabatur filius Ioseph. Salus tibi, Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Lauda illum Dominum, quoniam confortavis servas portarum tuarum, benedixis filiis tuis in te. Orate, fratres, Suscipiat Dominus sacrificium de manibus tuis, ad laudem et gloriam nominis sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque Ecclesiae sui sanctae. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratiam agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Patri, omnipotens aeterne Deus, et te in veneratione beati Ioseph divitis magnificare, praeconiis benedicere, praedicare, qui et vir iustus a te Dei pare et Virginis sponsus est datus, et fidelis servus accludens super familiam tuam est constitutus, ut unigenitum tuum sancti Spiritu adumbratione conceptum, paterna vice custodiret Iesum Christum Dominum nostrum, per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant omni nationes, tremant potestates caeli caelumque virtutes ac beata seraphim socia exultatione concelebrant, cum quibus et nostras voces, ut admittere iuveas, deprecamur, supplice confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Nobis quoque peccatoribus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti, divina institutione formati vimus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Pax Domini sit semper vobiscum. Et cum spiritu tuo. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Confiteor Deo omnipotenti, beatae Mariae semper Virgini, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, Pater, quia peccavi misconsiderationem verbo et opere, Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, Pater, orare pro me ad Domum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et remissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum privat vobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabetur anima mea. Domine, non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabetur anima mea. Jacob autem genuit Ioseph filium Mariae, declaratus est Iesus qui vocatur Christus. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Divini muneris fontes efficiuimus, Domine Deus noster, ut sicut nos facit beati eius protectione gaudere, ita eius meritis et intercessione caelestis gloriae faciat esse participes, per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Ite, missa est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nec quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux hominum, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit quo missus a Deo quod venit Ioannes, quod venit in testimonium, ut testimonium perhiberet illum, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux, sed testimonium perhiberet illum ille. Ille erat lux vera, quae illuminat omnem hominem venientem in mundum. In mundo erat, mundus per ipsum factus est, mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quotquot receperunt eum, dedit eis potestatem filii Dei fieri, his qui credent in nomine eius, qui non ex sanguinibus, nec voluntate carnis, nec voluntate viris, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est et habitavit intra nobis, et vidimus gloriam eius, quam Unigeniti a Patre, plenum gratiae et veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. A te clamamus, exules filii Evae. A te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o piadosus Filii Mariae. Ora pro nobis, sancta Dei Genetrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus, refugium nostrum et virtus, populam ad te clamantem propitias respice, et intercedente gloriosa Immaculata Vergine Dei Genetrice Maria cum beato Ioseph eius sponso et beatis Apostolis tuis Petro et Paulo et virginibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate, exaltatione sanctae magnae Ecclesiae praeses effundimus, misericordias divinas exaudi pro Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende in proelia contra quisquam insidias diaboli est in praesidium, impreter ille Deum supplices deprecamur. Propice pro caelestis statim nostris Petrus Marias propitiationem animam propagantem in mundo, divina virtute in infernum detrude. Amen. Pro Ioseph Gratissimum. Miserere nobis. Pro Ioseph Gratissimum. Miserere nobis. Pro Ioseph Gratissimum. Miserere nobis.